Wie bass de? Majo, ech sinn den Yves, am Live Escape bekannt als Robert Phoenix. Oh. Daredevil. Hallo. Okay, ähm, Farbtyp. Farbtypberatung. Ähm, du bist da Daredevil. Das bin ich, ja. Du solltest eigentlich ein rotes Kostüm tragen. Ja, am Anfang war es schwarz und gelb. Also. Also dir hutt zwar Chance dass dir meng bescht Kolleege sidd, éierlech, mat engem Blannen an de Kino goen. Ah, dat geet schon, Alex. Ech erklären der d'Biller. Oh, super. So, wéi ee Film gi mir wat kucke, Ben? Wow, cool, Planet der Affen! Jo, mee wéi e Planet der Affen? Et gëtt Planet der Affen, et gëtt Rückkehr zum Planet der Affen, Flucht vom Planet der Affen, et gëtt Schlacht um den Planet der Affen, Eroberung vom Planet der Affen, et gëtt Planet der Affen Evolution, Planet der Affen Dat Prevolution. ass der Kack egal, Planet der Affen héier! So, wéi eng Ënnertitel huet de Film iwwerhaapt? Wéi, keng Ënnertitel? Dir sidd zwar gutt, mat engem Daf vun e Kinofilm kucke goen ouni Ënnertitel. Nee, éierlech, soll ech da lo just nëmme Biller kucken hei, oder wat? Maach der keng Suerg, de Ben iwwersetzt fir dech.